Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nyob Foom, has tawm nyob huv xeev Michigan tawm tuaj. Rov qab txug lub caij lub nyoog kuv ib txwm tsis teem tseg cas lawm has tas kuv tuaj ntawm no ces kuv yuav muaj tej nyuag xov xwm kws tshwm sim nyob rau ntawm ntu lub qab plab ntawm no ces los mus tham ua ntu quas zug. Nej tuaj lawm no ces zoo zoo sab tag txais suav qhov dlawg tuaj koom ua ntu quas zug li ntawm no hab. Ib lub sij hawm, ib lub xuab moos tom ntej no ces mej ua sab ntej ntev nrug kuv nyob na. Kuv yuav yog tug has lug ntau ntau rau sawv dlawg mloog xwb. Zoo sab tag txais ib tsoom noog los phooj ywg suav qhov dlawg nrug kuv koom ua ntu quas zug li ntawm no hab na. Xov xwm ces kuv yuav muab tej nyuag xov xwm tshwm sim nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas coj los mus tham ua ntej tshaj plaws, ces kuv mam li coj peb moog xaus rau ntawm lub teb chaws Amelikas ntawd. Peb nyob ntawm nuav, hnub no twb yog hnub Wednesday tag lawm os, tuaj tag ntshis xwb ces twb txug kag hnub Wednesday lawm hab na. Ces xov xwm kuj has tawm tuaj moog li ntawm nuav, tawm tuaj moog has tas nyob rau ntawm lub teb chaws Thaib nyob rau ntawm kheev Xias Hais, ces muaj cov laj mej pej xeem kuj tau nqua hu tawm tuaj moog has tas ntawm Nplog pheej yuav tau lub paj dees tawm no ces cov laj mej pej xeem nyob ntawm lub xeev Xias Hais teb chaws Thaib kuj tsis txaus sab rau npaum li xav Suav. Ces lub npaum li xav Suav no kuj tau tuaj los mus nrug laj mej pej xeem coob leej ntau tug sib tham ua lug has txug qhov yuav pem sij nyob rau ntawm lub kheev Xias Hais aav yuav puv tau pob thiaj yuav lug nyab tej laj tej teb ntawd leej twg yuav lug them tej nuj nqes. Yog li cov laj mej pej xeem nyob rau ntawm sab teb chaws Thaib ntawd kuj txhawj xeeb txug tej teeb meem kws yuav tshwm sim rau yav tom ntej. Yog li ntawd puab xav kom lub npaum li xav Suav kws pheej yuav tuaj mus tauv lub paj dlej, paj dees ntawd yuav tsum tau tuaj lug tham kom puab cov laj mej pej xeem nyob rau thaj chaw ntawd yuav tsum tau taub. Laj mej pej xeem los xav paub txug puab txuj kev xav puab txuj kev tauv ntawd saib nws yuav tauv li cas, nws puas yuav thuaj yuav khov hab yuav muaj kev pem sij ua li cas rau ntawm sab teb chaws Thaib ntawd. Leej twg txhais yog tus yuav los mus lees lub txhoj them tej nuj tej nqes ntawd ua tuaj ua si. Yog li ntawd ob pab peb pawg tuab neeg ntawm no thiaj li tuaj koom txoos ua ke sib tham kom ob tog tuab neeg ntawm no yuav tsum tau taub moog rau qhov zoo zoo. Xov xwm kuj has tuaj ntxiv tawm tuaj moog lub dam Nab Aus nyob rau ntawm sab ntawm lub teb chaws Xeev Khuam, teb chaws Nplog ntawd, teb chaws Xeev Khuam ntawd, ces tam sim no lub npaum li xav kuj rov qab ntxuav lub fais dlaj hab tuaj mus khawb tej av es tau tu tau pob es tau nyab tej xeeb zeb ntawd coj los moog puav tag nrho li 38 tsev tuab neeg kws nyob rau nrag qab mas puab tej laj tej teb tej vaj tej tsev ntawd kuj tau pem sij li 100 feem pua lawm ntag. Tab sis 60 tawm tsev tuab neeg no ces raug kev pem sij pab mas li 40 feem pua xwb. Yog li ntawd tam sim no puab kuj tsis tau tau txais kev paab cuam, tab sis lub company los yog tej nom tej tswv kuj tau xaa tej zaub tej mov los xaa khoom lug moog paab cuam rau cov tuab neeg no lawm. Tab sis nyaj tag ces kuj tsis tau tau paab cuam li. Tab sis ib qho kws zoo has tas tam sim no lub company kuj tau tig tuaj mus yawm tej av hab tuaj khu tej qhov chaw tau pem sij ntawd ua ntu quas zug. Yuav raug tus nqe kom peev kws lam ntshe yog 200 hab 25 million kib, yog cov puam pem sij 25 es tab av lug mus ntawm 38 tsev tuab neeg ntawd na. Tab sis nyaj yuav poob tag nrho ntshe yuav ze li 10 billion kib nyob rau ntawm lub dam Nab Aus ntawd. Tab sis tam sim no npaum li xav tsuas yog tuaj ua npaum li xav qhov xwb, npaum li xav yeej tsis tau tau them ib npib ib xus los saib yog npaum li xav twb them tag lawm. Es tej nom tej tswv muab ca le muab khaws ca es tsis them rau laj mej pej xeem xwb, peb tsis paub txug qhov ntawd. Tab sis xov xwm kuj has tawm li ntawd tawm tuaj moog. Xov xwm kuj has tuaj ntxiv tawm tuaj nyob rau ntawm kheem Khaj Muaj, kheem Khaj Muaj ntawd no ces kheem Khaj Muaj ntawd no ces tam sim no cov taj laj nws puab tau muag khoom nyob rau Yaj Saab los yog Npab Noj nyob rau kheem Khaj Muaj ntawd mas xov xwm kuj has ua ntu quas zug tawm tuaj tas cov khoom kws puab tau coj los muag tom tej taj laj xws li tej nab plas, nab txwj yub, lug mus tej peeb nua, tej nyuag pem thaj nyuag ub nyuag nua, tej nyuag mis los mis nyob rau hauv kaus poom tej ntawd puav leej nyiag tag hnub nyoog li lawm. Yeej nyiag thaum lub caij lub nyoog kws tej mus muag hab coj lug noj li lawm. Tab sis tej taj laj ntawd puab tseem rau sab ntso muag vim cas tas tej nyuag qhob noom tej ntawd los tsis muaj leej twg tuaj tshawb. Cov tuab neeg tshawb txuj kev zaub mov ntawd ces puab mus tshawb nyob rau hauv nroog xwb, puab pheej tsis tshua tuaj tshawb rau tom yaaj sab. Nyob rau hauv yaaj sab ntawm A Khas Muaj ntawd mas cov khoom tej tas las nyob rau npab noj ntawd mas puav leej yog expire tuaj quaj sim li lawm. Es yog kom ceeb toom tuam tej laj mej pej xeem kom suav dlawg yuav tsum tau tig ntsej tig muag lug mus saib lub vas thib hab. Tab sis feem coob coob mas puab has tas cov noj qab los cov tuab neeg nyob rau ntawm sab Khas Muaj ntawd ces suav dlawg yeej tsis paub ntaub paub ntawv li, yog yuav li yuav tseem yog khoom cuav hab khoom tseeb los puab yeej tsis paub li. Yog muaj nyaj hab xav tau qhov twg ces yuav xwb. Ces nyob rau ntawm kheem Khas Muaj ntawd mas cov khoom, cov khoom expire puab tshawb nrhav mas muaj ntau tshaj plaws li no na. Nyob rau ntawm Xes Koos ces xus xwm kuj has tawm li ntawm no tawm tuaj, cov Los Tsuas, yog cov peb hu Pub Thawj na yom, Pub Thawj Los Tsuas na, ces nyob rau ntawm Xes Koos ntawd mas tseem muaj cov Pub Thawj coob heev nyob rau sab ntawd. Puab kuj paub lus Nplog tsis zoo, puab tseem has puab cov lus Pub Thawj puag ntu puag zug lug txug naj nub nws nuav. Tam sim no mas cov txiv neej quas yawg nyob rau ntawm Los Tsuas teb es Xes Koos ntawd no ces puab tseem yog cov Pub Thawj, tseem yog cov tsim cov quas puj me nyuam tshaj plaws, tseem yog cov ntaus quas puj tshaj plaws nyob rau ntawd. Ib qho tej noog tej tswv yuav coj puab coj lug moog qha kom puab paub txug has tas nws nuav tuab neeg txuj kev xaav, cov quas puj txuj kev xaav ntawd txawv lawm no los cov tub laj tub teb xwb ces puab sawv ntxuv moog ua laj ua teb, tsaus ntuj puab mam lug vaj lug tsev xwb. Nom tswv kuj coj tsis tau puab tug moog kawm txug txuj kev ncaj nceeg, txuj kev yuav tsum tau ua zoo rua tej quas puj me nyuam. Yog li tej quas puj me nyuam Pub Thawj nyob rau ntawm Xes Koos ntawd tseem raug tsuj raug ncaws, raug tsim txom heev kawg nkaus. Qhov nuav mas yuav dlaws tej teeb meem ntawm nuav mas yog ib qho nyuaj heev. Hu puab tuaj kawm thaum twg los puab twb moog ua teb lawm, twb yog tsaus ntuj ib tag hmo puab mam rov qaab lug tsev xwb no ces cov nom tswv nyob rau ntawm Xes Koos ntawd puab has tas yog nyuaj kawg nkaus li no na. Ces yuav dlaws los ntshe yuav dlaws nyuaj heev no mas. Phoos Xas Lis, xus xwm kuj has tawm tuaj tas nyob rau ntawm Phoos Xas Lis nyob rau ntawm Moos Maij, lub Moos Maij ntawd ces cov laj mej pej xeem nyob rau yaaj sab los cov me tub me nyuam nyob rau ntawm Moos Maij ntawd yeej yog 40 feem pua rau 50 feem pua mas yeej tsis tau moog kawm ntaub kawm ntawv li, rau qhov tas tsis kawm ntaub kawm ntawv nyob dleb heev. Ces yog cov nyob rau yaaj sab ntawd puab tsis xav tso tej me tub me nyuam tuaj moog kawm ntaub kawm ntawv, yuav tsum sawv ntxuv ntxub mam tuaj moog ces tej me nyuam kuj nkeeg hab lawv los rov qaab lug txug vaj txug tsev ces twb tsaus ntuj lawm. Mas ib qho ces yog qhov kev dleb hab tsis muaj chaw su rau cov me nyuam moog nyob es moog kawm ntawv ces yuav tsis muaj zaub tsis muaj mov rau puab noj. Qhov thib ob tuaj moog cov tsev kawm ntawv los kuj tsis muaj xib fwb qha ntawv nyob rau huv li, ces tuaj moog ces zoo nkaus tuaj moog xiam sij hawm nyob rau huv tsev kawm ntawv xwb, ces cov tub cov ntxhais kuj tsis tuaj kawm ntawv, ces 100 tug me nyuam tub me nyuam ntxhais nyob rau ntawm Moos Maij ntawd ces yog muaj 50 tug txhaj tuaj kawm ntawv, 50 tug ces nyob tom vaj tom tsev mus khawb zag roj, mus tso nyuj sib nraus tej ntawd, mus tso kab nyuj sib nraus lauj, los moog nrug nam nrug txiv ua laj ua teb tej ntawd xwb. Ces tab sis nyob rau ntawm Phoos Xas Lis ntawd puab kuj txhawj xeeb kawg has tas tsam ntsis lub neej ncav tom ntej ces Phoos Xas Lis yuav caum tsis cuag lwm lub kheem hab huv Moos Maij los ntshe caum tsis cuag ntau ntau lub nroog nyob rau huv Phoos Xas Lis tuab yaam nkaus no na. Xov xwm kuj has tuaj ntxiv tawm tuaj nyob rau kheem Xias Khuam hab Xas Las Vas, tam sim nuav tej laj mej pej xeem kuj tig lug moog to taub has tas txuj kev coj me tub me nyuam tej quas puj moog kuaj hoom muam nyob rau tom tsev kho mob yog ib qho kws zoo. Qhov kws zoo mas yog qhov has tas nws nuav suav dlawg paub has tas moog tom tsev hoom muam tod ces yog ib qho yuav cawm tau tej me tub me nyuam tej quas puj hu tuaj quas si. Tam sim no cov hoom muam nyob rau ntawm Xas Las Vas hab lug kheem Xias Khuam ntawd ces cov quas puj yug me nyuam los kuj tig moog yug me nyuam tom hoom muam lawm, ho cov me nyuam los kuj tsis ntshai koob xaav tshuaj pes tsawg, puab kuj moog xaav tshuaj tua awm. Yog li ntawd ob lub kheem ntawm nuav thaum u mas cov quas puj me nyuam suav quas dlawg mas ntshai moog hoom muam heev hab vim has tas nom tswv kuj muaj ib thooj nyaj lug moog paab cuam txuj kev xaav tshuaj tua awm los moog khu cov tuab neeg has tas yog cov tuab neeg txom nyem no ces nom tswv them tug nqe hoom muam hu tuaj quas si. Yog li ntawd ob lub kheem ntawm nuav kuj yog paub taab zuj quas zug ntse zuj quas zug tawm tuaj lawm. Xov xwm kuj has tuaj ntxiv tawm tuaj moog li ntawm nuav, cas kuv coj peb moog noog ntawm cov xov xwm tshwm sim nyob rau ntawm lub teb chaws Thaib. Xov xwm kuj has tuaj ntxiv tawm tuaj moog li ntawm nuav na. Nyob rau ntawm lub teb chaws Thaib ces Nyob rau ntawm sab ntawm qaum teb nyob rau ntawm Xias Npais tag ntawd ces nyob xov xwm no kuj yog has ntsha moos ua lug thoob ti plawg, muaj kev sib ntaus sib tua nyob ntawm cam teb ntawm Phab Mab hab ntawm Xias Npais teb chaws Thaib ntawd ces kwv lam muaj neeg nkaum tug tuab neeg tau auv cov yeeb cov tshuaj lug ntawm sab Phab Mab nkag rau sab teb chaws Thaib ntawm Xias Npais ces kuj muaj tuab neeg hu rau tub ceev xwm has tas muaj ib cov laib nkag nyob rau tom hav zoov kwv lam li 20 leej ntag na. Ces thaum tub ceev xwm tau tuaj muag pum pab laib nuav nyob coob kawg nkaus, tub ceev xwm tau kom puab tsis xob nti xob ua zug, cia li nyob twj ywm rau tub ceev xwm muab puab taav kag xwb no ces puab kuj tsis noog suav dlawg kuj tau sib tshis tua npij npij npooj npooj pab mas li 10 nas this tej ntawd ces cov laib ntawm nuav kuj kov tsis yeej rau tub ceev xwm, ces pub tub ceev xwm tua cov laib ntawm nuav tuag li tsib tug. Cov raug mob ces tej zaum yuav muaj qhov tus raug mob ntsha lab quas vog. Ces tam sim no cov nuav kuj tsiv rau tom hav zoov lawm, nteg tsis tau hab pub tsis qha has tas yog paav pawg tuab neeg twg hab yog hais tuab neeg twg le. Ces thaum cov laib nuav tsiv tag es pluj lawm, cov tub ceev xwm nuav muag tshawb muaj 19 lub hnab nyob rau huv muaj cov tshuaj neeg tshuaj vwm nyob rau huv ntau heev. Cov tshuaj neeg tshuaj vwm ntawd no ces yog raug tus nqe kom peev yog coj mus muag tag yog 1.9 million dollars, mas raug tus nqe nyaj txag ntau kawg nkaus le. Coj seb xuv xwm tawm tshab tshab li no tsis paub has tas yog leej twg pab twg na hab hais tuab neeg twg no ces hnub puav tom ntej no no seb xuv xwm has li cas mas muab coj lug tshab ntxiv. Xwb kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rau ntawm sab teb chaws Thaib kuj muaj ib tug tuab neeg Nigeria pes yuav tuaj mus nrug ib tug hluas nkauj Thaib nyob rau huv lub teb chaws Thaib ces ob tug kuj tau scam mas tau khib lav khib koom mas nws kuj tau tso cov duab hluas nkauj zoo nkauj heev nyob rau huv, yog leej twg tug twg yuav tham no ces kom cia li tuaj ntsib hab xa nyaj mus rua nws no ces pub. Tus no yog ib tug tuab neeg Nigeria na, ces nws tuaj nrug ib tug quas puj Thaib teb tab sis thaum nws tham tus huv ntaub huv ntawv no ces tus txiv neej ua tus sau ntawv tham, tab sis yog has tas has hu lub suab tham no ces tus quas puj, tus hluas nkauj no ua lub suab quas puj tham no ces ua coob leej ntau tug cov txiv neej txaus sab heev kuj tau xa nyaj txag ntau heev, kwv lam ntshe yuav tau tag nrho cov nyaj txag nkag rau ob tug ob txhais tes yog 92,000 dollar. Ces ob tug tso cov duab cuav es cov duab zoo zoo nkauj, cov pob tw lug lug cuav nqa nqa es kom pleev cov txiv neej ntshaw ntshaw yuav tham cov hluas nkauj zoo nkauj ntawd kuj tau xa nyaj ntau kawg nkaus mus pub rua tau muaj cov thuaj police ntawm nuav txhaj li taug lw txhaj paub txug qhov ntawm nuav ces puab kuj tau qab moog ntawd txhaj moog nteg tau yog ib txiv neej Nigeria, sab Africa ntawd tuaj moog nrug ib tug hluas nkauj Thaib nyob ces tam sim ntawd puab kuj muab ceev ca lub caij nyoog thaum puab moog txug rua ntawd ces txhaj moog nteg tau ntawm Nigeria no ib co phooj ywg nyob rua lub caij nyoog ntawd hab na. Mas tam sim no kuj muaj cov tuab neeg zoo li ntawd nyob rua ntawd, kuj tau tshwm sim thiab xyam txawv zoo li ntawd nyob rua huv lub teb chaws Thaib hab. Xuv xwm nyob rua huv nplaj teb ntawm nuav kuj tau has tawm tuaj moog has tas lub teb chaws Thaib yog ib lub teb chaws nws an tab lais heev ces tsav tsheb nyob rua huv ntawm lub nplaj teb yog lub teb chaws number 2 kws lub tsheb sib nraus ntau tshaj plawg nyob rua huv lub nplaj teb ntawm nuav. Lub teb chaws number 1 yog Libya. Libya yog lub teb chaws tsheb sib nraus hab tsis muaj lab npiab plho li, yog dangerous kawg nkaus li no na. Xyoo 2017 ntawm nuav Thaib kuj tseem poob rua lub thib ob. Es leej twg tus twg moog ncig ua si nyob rua sab Thaib teb no ces kuj ceev faj rua qhov kev tsav tsheb hab tuag sib nraus heev tshaj plawg yog nyob rua lub teb chaws Thaib number 2 nyob rua ntawm lub nplaj teb tam sim no peb nyob tam sim no ntag. Xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog has tas kuj muaj ib tug yawm txiv neej quas yawg tau tuaj moog ncig ua si nyob rua sab Thaib teb ntawd, ces nws kuj tau pw tom ib lub hotel, tab sis thaum nws lug moog ua si txaus nkaus thaum 4 moos sawv ntxuv nws lug txug ces cov counter tej kuj tsaug tsaug zug tej ntawd nws kuj tsis xav tsa puab, ces puab nws kuj txav txim sab has tas nws moog rua tom nws hoob sab nraud es nws yuav nce nws phab ntsa ntawd rua sau nws hoob, nws hoob nyob rua sab plaub, nws kuj txav txim sab has tas nws cij cij nce li ces cov nws nce mus rua sau, nws nce mus rua sau ces thaum nws nplam tes nplam taw ces nws yuav poob li tug lab poob lug ces lwm poob ntawm lub hotel ntawd mas cov ntsa laj kab kws tiv thaiv ntawm lub hotel ntawd mas puab ua cov muv hlau zuag zuag rua sau na. Ces thaum nws ya poob sau lus ces nws cov nplug nws cov qaav hlau ntawd ua nws tshab pig plawg, nws nti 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 ces kuj muaj cov tuab neeg pab cuam nws rau lus mus tsav tej hlau hab muab nws rhu tau tawm lus, tab sis nws kuj yog raug nkaug sab kawg nkaus, poob sab heev ces chob cuag yuav muab nws cim noj xwb na. Ces thaum poob coj nws mus txog tom tsev khoom mob ces nws kuj tau tuag me es rau tod li lawm os, ces cas tsis caj li lawm, txuj kev muaj ua si ntawm nuav. Ces kuj yog ib qho kws ceev ceev faj hab, yog yuav tsa xwb los kuj tsa tau hab, nws kuj mus xauj lus tsev pw lawm es tsis mus txhawj xeeb ua tus tsi, coj kev cai zoo dlhau hwv lawm los kuj tsis tau hab, nws poob xab plaub lus os, ces tej uas nws muab nws cim noj kag lawm ntag. Xwb kuv has txuas ntxiv tawm tuaj nyob rau sab ntawm Philippines na. Philippines ntu twg tej kuj tau thoob qhom rau huv xab phaj has tas nyob rau nram qab teb ntawm Philippines ob hnub ua has tas tsuv rog tug taag li lawm no lauj, tab sis no muab saib tub zoo tsuv rog yeej tsis tau tau tug hlo li, tseem muaj laib tseem muaj cua hab cov tuab neeg ntseeg Muslim los yog cov tuab neeg ntseeg koom sam tseem coj kev cai koom sam ntawd tseem tau tuaj tseem ua rog npib npib nphoo nphoo tseem yog muaj ntau yam ntau tsav tshwm sim kawg nkaus. Yog li ntawd ntu twg tej tha le xav kom xab phaj yuav tsum tau tso cai rua kom rov qab mus ua tsuv ua rog nyob rua ntawm qhov chaw Mindanao kws peb haj ua ntu quas zug lug, yeej tsis tau tau tug li lub sab xav no na. Saib xab phaj puas yuav tso cai rau ntu twg tej rov qab mus ua tsuv ua rog nyob rua yav nrag os. Teb chaws Spain ces mej cov caum kuv ua ntu quas zug no ces nyob rua ntawm BBC News kuj has tawm tuaj cov Catalonia tau sawv lug tawm tsam has tas puab xav ua puab teb puab chaw, tab sis nuav puab kuj tau sawv lug muab tawm tsam coob kawg nkaus, ces tub ceev xwm lug moog rua tej ntawd kuj xuas dlej tau lug tua cov Catalonia kws nyob rua ntawm thaj chaw puab ib txwm nyob ntawd kuj muaj ntau tug tub ceev xwm kuj tau raug mob, hos ntau tug tuab neeg Catalonia ntawd los kuj tau raug mob tub yam nkaus yog txuj kev phim sab es xav ua teb ua chaw os. Xwb kuv has txuas ntxiv tawm tuaj nyob rua ntawm lub teb chaws Iraq tau tshaaj tawm li ntawm nuav has tas Abadi nwg yog tus thawj coj los yog tus pab thas pab thej nyob rua huv lub teb chaws Iraq nwg tau tshaaj tawm tas tam sim nuav ces nyob rua lub teb chaws Iraq ntawd ces yeej 100 feem pua lawm, cov ISIS tsis tawm taag lawm, nwg kuj tau muab nwg tus chij Iraq mus txhais ua nwg puv pig nkaus thoob pig plawg ntawm lub teb chaws Iraq ntawd lawm no na. Ces yuav tsis muaj ISIS lawm no los mas yeej kag li lawm ntag. Zag nuav kuj zoo sab kawg na, Abadi kuj tau has li ntawd tawm tuaj moog. Rua lub caij nyoog no xwb kuv txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua sab ntawm Middle East lawv tub yam nkaus muaj 50 lub teb chaws kuj tau tuaj mus koom txoos sib tham nyob rua ntawm lub teb chaws Egypt nyob rua ntawm Cairo hab txuj kev li kev cai kws peb tug President Donald Trump tau lug moog tshaaj tawm lug leeg paub nroog Jerusalem lug moog ua yog lub teb chaws Israel le nrag tug hab Amelikas yuav ntsaig lub xav tas tuj nyob rua tom Tel Aviv lug mus nyob rua Jerusalem ntawd. Yog li ntawd 50 lub teb chaws ntseeg Muslim ntawm nuav tsis txaus sab tug qhov nuav, puab kuj tau tuaj sib tham tas seb puab puas yuav leeg paub rua tej ntawd no, puab kuj tsis leeg paub. Lub koom haum Iraq kuj tau lug, tus thawj coj kuj tau lug moog Thailand has tas puab tsis leeg paub qhov kws President Donald Trump tau xav xim ua li ntawd yeej tsis ncaj nceeg kag. Qhov chaw nyob rua ntawm Jerusalem ntawd yog nplaj teb le nrag tug na, mas qhov kws peb tug President Donald Trump ua ntawd mas kuj ntsawv suav dlawg sab kawg nkaus hab suav dlawg ua zuj kuj koom thoob pig plawg nyob rua ntawm lub nplaj teb tam sim nuav peb nyob ntawm nuav. Xwb kuv has txuas ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rua huv Kaus Lim Qaum Teb. Kaus Lim Qaum Teb has tas xaav nrug lub teb chaws Amelikas no sib tham kom sib hu xeeb tsis tau tau no, tab sis Amelikas tsis xaav nrug lub teb chaws Kaus Lim Qaum Teb ntawd sib tham no na. Yuav tsis yog li yog has tsis xaav sib tham, Amelikas has tas yog tham txug nqai nyuag lug yuav tsum kom Amelikas tsis txhob nrug teb chaws Kaus Lim Qaab Teb ntawd luag tej naj nub luag kaum npas rau sab qaab teb xwb no ces tej ntawd yeej tsis muaj qab hau. Tej ntawd Amelikas ib txwm yeej tau nrug lub teb chaws Kaus Lim Qaab Teb no ua ntu quas zug, yog tsis tham txug tas Kaus Lim Qaum Teb ntawd tsum tseg txuj kev ua nuclear mas nyias tej ntawd yuav tham los tsis muaj qab hau. Amelikas tsis txhawj xeeb txug tej ntawd, Amelikas yuav tsis nrug Kaus Lim Qaum Teb sib tham. Es yuav kom teb chaws Russia tuaj ua tug txiv tuam mej koob no, tab sis Amelikas tas no, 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 Peb Amelikas yuav tsis tham nrug Kaus Lim qaum teb, peb Amelikas ntawm nuav yeej yuav tsis tsum tseg txuj kev nrug Kaus Lim qab teb nuav fwv roob rog hab peb tseem yeej puaj plos le tag no. Ces Kaus Lim qaum teb mas nws xav kom tas ua li ntawd mas mob nws lub plawv heev lawm, naj nub fwv tub rog hab ya yim pib plab ntawm nws lub hauv plaj le cuag li yuav tua Kim Jong Un le, ces Kim Jong Un kuj chim siab kawg nkaus rau tej xwm txheej zoo li ntawd. Tsis tas li ntawd, xuv xwm kuv has txuas ntxiv tas tuaj Kim Jong Un has tas qhov Kaus Lim qaum teb ntawd ces ib txwm yeej has tas Amelikas tau ab lam has tas Kaus Lim qaum teb yog lub teb chaws trouble maker na, yog lub teb chaws tsim teeb meem rau lub nplaj teb ntawm nuav. Tab sis Kaus Lim qaum teb tsuas yog los mus ua nuclear ib yam li Amelikas ua tiv thaiv Amelikas, Kaus Lim qaum teb tsuas ua nuclear tiv thaiv Kaus Lim qaum teb tuab yam nkaus hab xwb. Yog li cas tsuas has yuav tom qauv Amelikas ua luaj? Qhov trouble maker no mas yog President Donald Trump Amelikas ntag, nws cia li lam quab yuam cia li txeeb lub nroog Yeluxalees coj lus mus ua, muab cob rua lub teb chaws Israel, es cia li leeg paub qhov ntawd yuav nyaib lub thuj ntawd. Leej twg mas yog tus kws tsim teeb meem rau lub nplaj teb ntawm nuav? Yog Amelikas yog tus trouble maker, tsis yog Kaus Lim qaum teb. Ntawd tuaj lub caij nyoog ntawd ces nws kuj hnov tej xuv xwm zoo li ntawd ces nws kuj tau hawv li ntawd tawm tuaj mog has tas nyob rau ntawm Kaus Lim qaum teb ntawm qhov chaw sim sim foob pob ntawd ces av kuj tau qeeg sim sim nuclear ntawd na, av kuj tau dleeg ob peb hnub mos ntawd ua nws tshee nkawg xwb, ib zag thawj thawj yog 2.9, zag thib ob kuj yog 2.4 magnitude hab no na. Ces tam sim no qhov chaw pheej sim sim foob pob ntawd kuj tsis ruaj tsis qhov pes tsawg lawm ntag os. Tus xwm has tuaj ntxiv tawm tuaj tas Erdogan kuj has tas, Erdogan mas kuj tsis txaus sab hab Erdogan kuj tau has tawm tuaj, Erdogan no yog tus thawj coj nyob rau ntawm lub teb chaws Turkey kuj tau has li ntawd no tawm tuaj has tas lub teb chaws Israel yog lub teb chaws yog laib xwb na, rau qhov nws naj nub naj nub tua cov Palestine, tab sis cov Palestine no naj nub tshoob phom moog rua, tshoob rocket moog rua ntawm lub teb chaws Israel, tas Israel xuas nyoob hoom tuaj tua ua nws faib pig hlo. Hnub Donald Trump tau tshaj tawm has tas Yerusalem ntawd ces Amelikas yuav nyaib lub xam thuj mus rau huv ces cov Palestine no kuj chim heev, kuj tshoob cov rocket mus rua tom Israel, tas Israel txhad xuas nyoob hoom ua nws tua tua, ua nws faib pig hlo li no ces Turkey kuj tsis txaus sab txug tej teeb meem zoo li no, Turkey tas Israel mas yog lub teb chaws laib xwb no. Xov xwm kuj has txuas ntxiv li ntawm no tawm tuaj nyab. BBC News kuj has tawm tuaj muaj tas Putin kuj moog rua sab ntawm teb chaws Middle East mus saib teb chaws Syria hab Turkey, Egypt tuab si. Yog vim li cas no Assad mas zoo sab kawg nkaus rau qhov lub teb chaws Russia los yog Putin no tau nqeg tub rog tuaj mus pab Assad es tau cawm tau Assad tseem muaj lub hwj chim, tseem ua huab tais, tseem ua president hab tseem muaj power, tseem tswj teb kav chaw. Zag nuav nws rov qaab tau lug ua nom ua tswv mas nws yuav ua phooj ywg zoo heev rua lub teb chaws Russia, rau qhov Russia yeej pab lub teb chaws Syria ntawm nuav yaam kws muaj ceem kawg nkaus le. Tsis tas li ntawd Turkey los tuaj yaam nkaus Turkey le. Tam sim nuav cov Kurdish ntawm nuav mas Turkey ntshai heev, xaav tau kev pab cuam lug ntawm lub teb chaws Russia. Lub teb chaws Egypt tuaj yaam nkaus rau qhov muaj cov laib nyob rua ntawm roob Sinai ntawd pheej lug moog tsim teeb meem nyob rua lub teb chaws Egypt. Yog li ntawd ob lub teb chaws no tseem xaav tau kev pab cuam hab yuav ua phooj ywg zoo heev rua lub teb chaws Russia kom nuav pab nraum tua tej laib nuav kom pluj ntawm lub nplaj teb ntawm nuav moog. Has le cov xuv xwm ntawm nuav no ces yog ob lub teb chaws no tig xub nplag moog rua ntawm lub teb chaws Russia lawm ntag na. Peb mam taug lw moog ntxiv saib kev phooj kev ywg yuav zoo le caag. Xuv xwm kuj has txuas ntxiv le ntawm no tawm tuaj moog. Kuv coj peb moog noog cov xuv xwm nyob rua lub teb chaws Amelikas ntawm nuav na. Qhov xov xwm kuj has tawm li ntawm nuav has tas Amelikas teb nuav raws li kev soj ntsuam, cov tub tshawb tub ntse tau lug mus soj ntsuam has tas teb chaws Amelikas nuav tej cuab yeej ua rog na, mas cov AOV, cov nuav cov drone tsis muaj tub neeg tsaav na, ntawm nuav mas tau ua mas Amelikas muaj tsawg tsawg xwb na, tam sim no Amelikas mas tsim tau ntau heev hab muaj ceem kawg nkaus hab zoo tshaj plawg cov technology tshab tam sim nuav hab kev yuav ua tsov ua rog rau yaav tom ntej ntawm nuav mas lub teb chaws Amelikas nuav yuav siv tej nyoob hoom kws tsis muaj tub neeg tsaav ntawm nuav yog qhov ntau tshaj plawg. Amelikas kws laj ntshe yuav muaj 20 tawm phaav lub drone kws tam sim nuav muaj nyob hab yog ib lub nyoob hoom kws muaj ceem hab ncaaj heev ya tau nruab hnub hmo ntuj hab muaj cov radar kws zoo heev, muaj cov kaub xoom kws nws pum nruab hnub hmo ntuj, sam roj tsawg kawg nkaus, sam ib taub roj xwb nws xam maj moog 1 feet rov qaab lug mas lawv txug chaw. Mas yog li ntawd yog ib co technology tshab hab tua phom ncaaj heev, cov computer control nyob huv los zoo heev li no na. Noj roj tsawg zoo heev, tua raug chaw kawg nkaus li. Mas yog ib co technology tshab kawg nkaus tam sim nuav nplaj teb yeej tsis tau muaj ib co technology kws yuav zoo npaum Amelikas cov nyoob hoom kws tsis muaj tub neeg tsaav ntawm nuav. Amelikas yeej npaaj lub sab tas tom ntej nuav ua tsov ua rog, Amelikas tsev nyoob hoom luj nyoob hoom mi tom ntej nuav los ntshe yuav muab ua tsis muaj tub neeg tsaav tuab yaaj nkaus zoo li ntawm nuav. Amelikas yuav tsis siv tub rog moog rau yaav tom ntej, tsis yog cov F-15, tsis yog cov nyoob hoom dlaab tsi los tom ntej, tom ntej tom qub nuav mas ntshe Amelikas yuav muab tig tsis muaj li nuav taag li na. Ces yuav muab ya ua tsov ua rog ces has li tsis muaj kev pem sij, poob los poob lub nram hlau xwb na yog. Hab poob tej nyaj txag xwb, tej nyaj txag tab sis cov tuab neeg nyob tom qab mas nws rau rau sab ua ces yus poob pes tsawg lub los ua xwb, cov tuab neeg twb tsis tuag ces tsis muaj cov lug mus sawv tawm tsaam txuj kev pluj kev tuag ces txhais ua tsov ua rog txhais yeej. Qhov swb Amelikas pheej swb mas yeej swb lug ntawm cov tuab neeg sawv tawm tsaam xwb os. Mus ua tsov ua rog tuab neeg tuag coob ces cov family nyob tom qab no sawv tawm tsaam ces tej tsev kawm ntawv sawv tawm tsaam ces thev tsis taug ces thim rov qab lug ces swb rau qhov tuab neeg pluj tuab neeg tuag. Yog li ntawd Amelikas txhais xav lub no tswv yim zoo li ntawm nuav has tas yuav tsum ua tej robot los mus ua tej nyoob hoom ntawm nuav, nyoob hoom no los yog robot tuab yaam, ces nws mus tua nws, nws rov nws lug hab los hlau xwb ces nws tseem pem sij npaum li caag los yuav tsis muaj teeb meem dlaab tsi rua cov laj mej pej xeem, ces laj mej pej xeem rau sab ntso moog ua cov noj hlau no ya mus tua lawv qhov xwb. Xov xwm kuj has txuas ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj moog kev soj ntsuam nyob thoob plaws ntawm Amelikas teb has tas xyoo nuav kag kev poob nyaj txag ntau heev rua ntawm peb lub hurricane nkawd tau lug moog tsoo rua ntawm qab teb, Florida lug moog Texas ntawm nuav mas yog poob nyaj txag ntau kawg nkaus nyob rua huv record kag. Ces tsis muaj ib zag kws yuav poob nyaj ntau npaum li nws kwv laj ntshe yuav poob li 1.1 billion dollars. Yog thoob plaws tag peb lub hurricane nuav mas yog nyob rua huv keeb kwm yuav tag nyaj txag ntau tshaj plawg li no na. Xov xwm kuj has txuas ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj moog. Thaum lub xyaa hli ntuj ntawd ces Donald Trump kuj tau lug has tawm tuaj moog has tas cov no tuab neeg kws muab puab tug kheej hloov na, tus quas puj moog ua txiv neej, txiv neej moog ua quas puj ntawd yuav txwv txav tsis pub moog ua thab ham ntawd ces kuj muaj cov xam txav txim plaub ntug nyob rua huv New York ntawm nuav kuj has tas qhov kws Donald Trump tau txwv txav cov tuab neeg puab muab puab hloov tus quas puj moog ua txiv neej, txiv neej moog ua quas puj ntawd no ces tsis txhob ua li ntawd ces tsis muaj ib tsaab kev cai zoo li ntawd. Kuv yuav tsum tso cai rua cov tuab neeg puab muab puab tug kheej hloov ntawd moog ua thab ham hab. Rau qhov Donald Trump has tas cov puab muab puab tug kheej hloov li ntawd no ces puab siv nyaj txag ntau ntau, yuav tsum noj tshuaj heev heev, qhov medical Medicaid no los tau thim nqe ntau ntau heev li, txhais yuav tsum txwv tsis pub puab moog ua thab ham. Tab sis cov xam txav txim kuj has tas yuav tsum tau qheb kev rua cov tuab neeg puab muab puab qhov chaw xis ntawd hloov moog ua lwm qhov phab phej ntawd los yuav tsum tso cai rua no ces cov ntawd moog kom qheb kev rua hab no ces kuj twm lug mus sawv tawm tsaam yawg Donald Trump txuj kev coj ntawd kawg nkaus li. Koom haum UN kuj tau lug mus sab laj ceev kawg nkaus du thuj txug peb Amelikas txuj kev kws tshaj tawm lub nroog Yeluxalees lug moog rua lub teb chaws Yixalayees, ua teb chaws Yixalayees tsa tug. Tab sis Nikki Haley kuj tau has tawm tuaj moog has tas kom yuav tsum tau saib rau ob tog, ob phav ob phawv, ob pawg, rau qhov tsis yog nplaj teb yuav tsav tim rua Amelikas txuj ces yuav nyaib lub xa na thuj ntawm Tel Aviv lug moog rua huv Yeluxalees. Amelikas txav txim sab Amelikas tus kheej xwb, koom hu UN los yog nplaj teb ntawm nuav txav txim sab tsis tau rua Amelikas na. Ces muaj coob coob lub teb chaws tsis txaus sab le, Syria lauj, Malaysia, Indonesia lug moog rua Egypt, lug moog rua Iraq, moog rua Iran lauj, cov teb chaws nyob rua sab Middle East le Germany los kuj yog ib tug hab. Feem ntau ntau yog cov teb chaws ntseeg Muslim ntawd ces puab yeej tsis txaus sab rua txuj kev txav txim sab ntawd has tas lub nroog Yeluxalees ntawd nyob rua huv keeb kwm ib txwm yeej txav txim sab has tas muab rua Palestine. Yog ib hnub tom ntej lub teb chaws Palestine muaj teb chaws no ces Yeluxalees yuav yog Palestine lub capital no ces qhov nuav yog ib qho kws Amelikas los yog Donald Trump no tau txav txim sab zoo le nuav mas yeej yog ib qho tsis txaus sab hlo le. Tab sis Nikki Haley has tas ib thaj av es yeej tsis npis loos rua leej twg hlo le, yog ib qho txav txim sab hab ib qho kws yuav lug mus naj nub tu cov plaub cov ntug tsis taag hlo le. Yog ib thaj av yuav tsum tau muab tu kuas meej meej pem pem es kom muaj teej muaj tug rua ntawd mas txuj kev plaub ntug hab thiaj yuav paub has taag. Ib thaj av es tsis yog leej twg le, ib plag yog tus tod le, ib plag yog tus pem le no, ces yeej yuav tsum muaj plaub muaj ntug taag ib sim neej le. Xuv xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua nub Sunday nyob rua tim DC kag, cov tuab neeg comment kws nyob rua fais khuam kuj tuaj coob heev tau tuaj phaav phaav tug tau tuaj mus tawm tsaam, tuaj mus tawm tsaam nyob rua ntawm DC tid, kuj tuaj tim lub teb chaws Faab Kis lauj, Canada, Amelikas tuaj mus tawm tsaam txog txuj kev tsis ncaj nceeg cov nyob ntawm lub teb chaws comment ntawm yawg Hun Sen, tau nteg yawg Kem Sokha ntawd hab tau hoob khom kom ca le muab Kem Sokha ntawd tso tawm. Tsis taag le ntawd tuaj lub sij hawm ntawd puab kuj tau tuaj lug moog kwv paib nyob rua ntawm Pennsylvania Avenue nyob rua ntawm lub tsev dlawb ntawd, has kom Amelikas nws yuav tsum tau tig ntsej tig muag lug paab cuam ntawm lub teb chaws comment ntawd txuj kev tsis ncaj nceeg hab txuj kev coj tsis zoo ntawd Amelikas yuav tsum tau lug moog paab pressure hab lug moog involve txuj kev tsis ncaj nceeg ntawd. Tsis taag le ntawd xaav kom lub teb chaws comment yuav tsum tau tso yawg Kem Sokha tawm ceev le ceev tau rua lub sij hawm tau Kem Sokha tus ntxhais tau tuaj moog hoob khom nyob rua tim tsev dlawb tuab yaaj nkaus hab txuj cov teeb meem es tau tshwm sim ua ntu quas zug lug ntawd. Ces cov laj mej pej xeem kuj tau tuaj moog kwv paib hab tuaj moog tawm tsaam yawg Hun Sen puab lub xab tham thuj nyob rua tim DC ces yaam coob kawg nkaus na. Ces thaum puab moog kwv paib tawm tsaam lub xab tham thuj nyob rua tim DC taag ces puab has lug moog kwv paib nyob rua ntawm tsev dlawb ntawd kom Amelikas yuav tsum muaj attention hab yuav tsum tau moog paab, yuav tsum tau moog paab lub teb chaws comment ntawd no. Lawv le kev soj ntsuam Suav tuab neeg nyob rua lub teb chaws Amelikas ntawm nuav tau lug moog soj ntsuam has tas xyoo 2020 ntawm nuav ntshe cov tuab neeg yuav sau npe es yuav lais ngam puab tus kheej nyob rua lub teb chaws Amelikas ntawm nuav mas ntshe yuav muaj tsawg vim tshwj txuj kev li kev cai pheej yuav tshawb nrhav nteg cov tuab neeg tshum txuj kev li kev cai nyob rua lub teb chaws Amelikas no rov qaab moog vaj moog tsev. Yog le ntawd tshwj xeeb kawg nkaus has tas xyoo 2020 txuj kev yuav kham tawm has tas ib yim twg muaj pes tsawg leej hab haiv tuab neeg twg, qaab twg pawg twg tuaj qhov twg tuaj mas ntshe yuav tsis tau lawv le lub sab xaav. Xuv xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj tas thoob pes plawg nyob rua ntawm lub nplaj teb ntawm nuav mas cov xab thuj kws moog ua thuj Amelikas moog ua thuj nyob rua cov teb chaws ntseeg Muslim, puab kuj muaj kev txhawj xeeb kawg nkaus rua qhov cov teb chaws ntseeg Muslim ntawm nuav cov thuj Amelikas yeej tau raug, yeej raug cov tuab neeg ntseeg Muslim tau tuaj moog tawm tsaam nyob puag ncig ntawd xws le Malaysia, Indonesia tej ntawd mas coob kawg nkaus vim tuab qhov txav txim sab has tas Donald Trump txav txim sab has tas Yeluxalees ntawd yog Yeluxalees lub nroog lub tuam ceeb no na. Mas tam sim nuav mas kuj tsis ruaj tsis khov hab yog ib qho txhawj xeeb kawg nkaus nyob rua ntawm lub nplaj teb ntawm nuav tuab qhov. Amelikas teb tuab yam qhov kev kub toj kub peg nyob rau nrag LA Los Angeles nrag qab teb ntawm nuav mas muaj yog 400 tawm phaav acre av kuj tau kub nyab kub toj kub peg, uas muaj 8000 tawm lub tsev uas tau kub nyab lawm na, uas lag luam kab tes 9000 tawm lub lag luam kuj tsis muaj fais fab siv, vim cov txhais fais fab cov ncej fais fab kuj tau raug kub nyab huv tuaj ua si li lawm. Ntau ntau phaav tug tub tuam suav tawg kuj tau muaj pab cuam yeeg los suav tawg hlub hlub tam sim no kuj zog lawm, tab sis kuj yog ib qho zag, no yog zag kub luj kawg nkaus nyob lab dab thib plaub nyob rau lub keeb kwm Amelikas teb, tsis to taw li lub thib ib hab, tab sis lub no yog zag kub nyab zag luj kawg nkaus thib plaub nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm no nrag qab teb teb chaws Amelikas ntag no. Qhov nyob rau Monday mej yeej paub tau lawm, yog nyob rau hnub Monday tag los thaum 7 moos sawv ntxov ntawd ces muaj ib tug tub neeg Bangladesh 27 xyoo, Khayi Ula, kws yog tub neeg Bangladesh ntawd no tau sab nplaum mus rau ntawm qhov bus station na, yog nws kuj tau muab nyem ces tawg ces kuj rov qab raug nws mob hnyav kawg nkaus hab na. Lug rau peb tug tuab neeg kws nyob tsis kev tsis ze ntawd kuj tau raug ntawm qhov cov bus, terminal bus nyob rau huv tim New York tid ces Amelikas yeej has tas cov no yeej yog koom teg laib ntag, tab sis nws ib leeg xwb, nws lub nplaum no kuj tawg tsis tsham muaj ceem hais li tej uas nws saib sab ntsaj ntsaj rau ntawd seb yog nplaum muaj ceem es nws twb muab sab rau nws lub cev ces tej uas nws yeej tsis ua pa hlo li lawm los mas, tab sis nws kuj yog tsis txawj ua txaus pes tsawg hab, tas thaum 7 moos peb caug ntawd nws thiaj li tej no lub Monday tag los ntawd no tej uas nws luag luag rau tom hospital xwb os. Tab sis li kev cai DACA kws yog cov Dreamer es nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas no thaum Obama lub ua President Obama tau lug xim txoj kev li kev cai. Txoj kev li kev cai no mas tsis tau coj lug mus tham nyob rau Congress los yus xab phas sab xab phas qe hlo li. Obama cia li xim ua kev li kev cai xwb ces 2018 thaum lub peb hlis ntuj lug sai sai tom ntej no ces kev li kev cai no tag hnub nyoog lawm. Thaum tag hnub nyoog lawm ces President Donald Trump has tas yuav tsis muab xim ua kev li kev cai lawm, vim txij no twb tsis tau yog kev li kev cai na ces nws yuav tsis xim ntxiv lawm. Cov tuab neeg kuj tau los mus sawv tawm tsaam yawg President Donald Trump has txug cov Dreamer hab cov Democrat los puab kuj tsis txaus sab txug txoj kev li kev cai no hlo li. Xav nkaus yawg President Donald Trump yuav tsum muab xim ua kev li kev cai, tab sis Trump has tas no, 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 tsis yuav tsum tsis ua xwb, rau qhov tag hnub nyoog li ces tag hnub nyoog li lawm. Ces tam sim no puab tseem sib cav ntsug mus quas nreeg has txug txoj kev li kev cai DACA ntawm no ntag. Xov xwm kuj has txuas ntxiv nyob rau Amelikas teb, Amelikas tau ceeb toom rau lub teb chaws Khamlen has tas Amelikas yuav tsis txais hab yuav tsis muab visa rau cov tuab neeg nyob rau huv lub teb chaws Khamlen huv tuaj rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Kev phooj kev ywg mas tseem nyob li qub, tab sis txoj kev li kev cai ces yuav tau muab ntsuas zog rau qhov tas kev xaiv nom xaiv tswv sai sai tom ntej ntawm no hab kev tsis hum xeeb ntawm lub teb chaws Khamlen ntawd feej coj txuj kev cai txawv txawv li hab puab yuav coj puab yuav tig puab lub teb chaws mus ua kev cai koom saj na. Ces yog li ntawd thiaj li Amelikas thiaj muab ntxwv tam sim no mas Amelikas tsis tau txais cov tuab neeg Khamlen, cov nom tswv kws yog cov yuav tuaj ua txuj teb chaws Amelikas no lauj. Nws muaj tej nom tej tswv kws nyob rau huv lub teb chaws Khamlen ntawd yuav tsis pub tso cai rau Amelikas teb a. Tej xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moo li ntawd nrag San Diego nrag ntawd muaj ib lub nyoob hoom tau lug moog tsoom vaj tsoom tsev kuj lug tau poob mus ob tug passenger nyob tom qab kuj tau pluj tuag, tab sis ob tug nyob peg hauv ntej kuj tsis pluj tsis tuag, tam sim no nyob rau tom hospital hab. Yog ib zag kws nyoob hoom kuj tau poob yam kws muaj tseeb kawg nkaus. Xov xwm kuj txuas ntxiv tawm tuaj moo na, nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas no President Donald Trump kuj tau lug xim ib tsab Yog li kev cai qhov budget kws yuav siv nyiaj txiag nyob rau lub teb chaws Amelikas no 700 billion dollar, kws kev tiv thaiv lub teb chaws Amelikas ntawm no qhov budget ntawm no ces vim txhij has tas qhov nyiaj txiag no ntau heev ces nws kuj muab faib li ntawm no tas 622 billion dollar no ces yog yuav coj lug moog nce nyiaj hnub nyiaj hli rau cov thab ham 2.4%, hab tsis tag li ntawd tseem yuav coj lug moog yuav hab yuav cov reserve thab ham coj lug nyob kuj coob zog, vim txhij tsam ntsis hnub twg ua rog ces tsis muaj cov reserve. Tsis tag li ntawd tseem yuav cov F-35 no kom muaj txug 90 lub nyob hoom F-35 ua tsov ua rog, hab yuav yuav li 24 lub F-18 nyob hoom ua tsov ua rog. Tsis tag li ntawd tseem yuav yuav cov peb lub company lug nuj npis thauj nyob hoom ua rog, hab muaj txhua yam txhua tsav nyob rau sau ntawd peb lub ntxiv. Tsis tag li ntawd tseem xaav yuav tej thab ham rau huv Marine los Navy los mus rau Air Force ntawd ntxiv hab. Yog li ntawd xaav kom tej nyiaj txiag no nws yuav tsum siv mus li no, nws txhaj yuav yuav tus nqe koj peev li ntawm no mus rau lub neej yav tom ntej ho 62 billion dollars no ces yog cov xab phob cov nyiaj no yog cov budget kws moog rau txawv teb chaws nkaus nkaus xwb. No ces ib yam li cov txawv teb chaws Amelikas muaj khaib thab ham tej ntawd lauj, tej ntawd ces Amelikas xaav nyiaj mus pub li Afghanistan lauj, los mus Pakistan lauj, Syria lauj, Iraq lauj, los mus rau ntau ntau lub teb chaws no na, cov budget 62 billion dollars no na yog mus pub rau lub teb chaws xwb os. Ces cov nyiaj txiag no yog cov nyiaj txiag Amelikas tib no yuav tau thim cov nqe xyoo li ntawm no tag. Xov xwm kuj haj tuaj ntxiv qhov no qhov xaus nkaus nyob rau ntawm Amelikas teb no, qhov Democrat no mas ua txhua yam txhua tsav kom Donald Trump no yuav tsum poob nom poob tswv moog. Tam sim no kuj muaj cov no qhov puj lug mas ab lam has tas Donald Trump thaum lub caij nyoog nws tseem ua ntxhee, nws tseem nyob rau tim Trump Tower, nws tseem ua laj ua luam ntawd mas nws yog ib tug nyam qhov puj hab xuas puab tej pob tw hab xuas puab lub cev kawg nkaus li no ces tab sis Donald Trump kuj tsis lees paub tej ntawd hab yeej tsis paub has tas tej laj txheej ntawd hab tsis paub cov tuab neeg, yeej tsis paub txug cov tuab neeg kwv feeb ab lam ntawd li no na. Ces tam sim no tej ntawd mas txhua yam txhua tsav mas puab nrhav seb Donald Trump puas tau koom tes nrug Russia es yog li cas. Tej no mas yog ua kom Donald Trump poob es tsis txhob tau ua nom ua tswv thiab tej ntawd puav leej tsis muaj pov thawj. Donald Trump kuj tsis tau pum cov no qhov puj ntawd hab cov laj txheej pheej muaj teeb meem ua ntu quas zus has tas tus nuav nim tau qhov, Donald Trump nim tau qhov tus nuav tus peg tus nrag ntawd. Tam sim no muaj cov qhov puj no sawv li no tab sis cov no Donald Trump has tas tsis qhia pum puab cov no qhov puj no ib zag li no ces coob leej ntau tug mas pes lawv cov xov xwm no has tas cov Democrat has li ntawd tab sis cov Republican has tas tej no yog tej kev nrhav tswv yim es ua kom President Donald Trump no poob nom poob tswv es impeach nws xwb. Puab ua kawg kev lawm txuj kev has tas seb Donald Trump no puas tau involve nrug Russia no los yeej tsis muaj ib qho pov thawj nyob qhov twg li ces muab qhov no tso plhuav tseg ces yuav tsum ua kawg qhov tod tawm tuaj mus, ua qhov tod tsis sawv li ces ua kawg qhov peg tawm tuaj mus xwb no puav leej yog nrhav lub tswv yim ua kom nws raug tawm xwb no na. Mas yog li ntawd no ces peb mam tau lwm mus ntxiv saib yuav muaj xwm txheej li cas tawm tuaj mus ntxiv hab. Ntawm no kuv Nyob Foom na hnub no xov xwm ces tsuas muaj li ntawd mus xwb es tsis suav yog koj tuaj lawm los rau qhov txais lub caij lub nyoog mus hab es kuv tsuas ho ntsib suav qhov chaw rau lwm naj lwm zaj hab os. Es tso lub sij hawm rau nej na, tsis li ntawd los kuv nyob ntawm no koom nej suav qhov chaw hab.